anto baminto nande mogusio mitase kwabeta tiganda gokwani boitire nande bono nande nainyoro mogusina atebete iga chimori kochigotiria amakongo atengere chimori kochigotiria amakongo atengere yani chimori nurochekero chimori kunya gotiriga chiombe chiri chingotora bakonyora ng'achero chichikirete iga sababu nchibwati nguru chiratiri bono rende miaka yarachire bono eyemineti nchemineti omobayeni oyo abana kimwakinire iga buya baibori babakinire buya nechimbwa chingiya engaki yobogoto mobwanete nainwe goika ase mwabagokia mwabakorera amaya egere nabaro bakora ki barora obuya obwo nababakinete buya bono omwana omoibori onya gosomire buya okobekire buya konya omoibori okagotire nyine enyomba mwagachire engiya morere yange engiya morageri buya bono ko chimori kochigotiria amakongo akoreki atengere bono abana gokia baibori kibare moyo bono ninki bono amatororo kakonya gotiri amakongo naro gatengerete korwa aria agogete abaibori abagogete kibaroche abana bari buya bamenyete buya bakobarinda buya igo omogusii na omong'aini otebete ng'a chimori kochigotiria amakongo akoreki atengere chimori kochigotiria amakongo atengere bono gokia baibori ere monyora amasesenia the chairman of elders co-chair from Kisii Land and the whole of Africa. Thank you.